Last year, last of last year, ndakhe ndanencomo nosini. Ndiyeza ngokubazalwane, but we understand we speak up. Ndakhe ndancokola nosini, suka umngozi ngapha kwakhe, because yaqala ngehlobo lonke. Siyazincokolela nje thina sibantu sincokola. Apho xokweni yethu ayimani ndibe nomdlangane osincokola ngayo. Ndithi uzimzini ndizawuyenza mina nje lento. Khona ibhizinesi esincokola ngayo. Ndithi ndizabazalana sibalani khawuyenze ngalena. Ndithi no awuthi malomntana Nkosi. Yabona ke xa ungumuntu uzixelela into ozayenza afunekani phele emlonyeni malomntana Nkosi. Uyagqitha emlonyeni wenze i-action zalento othi uyayifuna malomntana Nkosi. Because nabani na angathi ndizawuyenza lento because unamntu onothetha. But now ilebeka the stamp or the signature kulento, it's your action. Ndaqala business yam andipromote business ngazantana ndife. Nindimamele ngendlela ezikamoya. Le nto ndandiyithethe ngomlomo ndathatha i-action ndaqala kancinci. Malomntana Nkosi. Okay, ndingumuntu ohayarishisayo ento ze-mobile fit netente nendondo elunyaneni. Ndisayincokola nje nosini. Kodwa ndaphuma nento ethi hayi mna ndizakhe ndiyenze le nto. Malomntana Nkosi. Nyhani ke ndaqala ke
opportunity ngoba ifuthi yakhona. Then kulo nyaka ndikhomba Thixo wam kule nto yam ke ngoku uphuhlisa le nto more ndibida izinto zintathu ziyi-3 and iiprices zazo bazalwane hayi azitshiphanga. Ndazibambe into apha entliziyweni yam uba Thixo ndiyazifuna maThixo kwam izinto malibonke amanenkosi. Ndaphinda ndaceba ndizawuthi chu mane ndixubaya because le nto ndiyayifuna malibonke amanenkosi. Apha kwami ndaqala ke ubeke le nto ndiyibeke apha kwami kwexesha ndafumanisa uba mandihlehlise ndenze 2 because aba abandivumeli baneze 3. Ndahlehlisa nyhani ke bazalwane ndenza ndabongokuthi andifowukhase kwi-2. Simanga sento bazalwane esafowukhase ndayidropha okanye next year. UThixo asewanixelela nale ndiyidrophile. Ngale ndithi I can wait andinangxaki. UThixo wandenzela inceba bazalwane. Any of the ladies fully intent. Amen. What is this human? I mind and I mind in young. Don't intend about the ladies and pray. I mean, pray. That's the last of Inako lokuvuyisa ke
kuletele bhaki because normally xa ndisenza igrosera lapha enkonzweni xa kukho imihlangano besekonzebenzisa le moto incinci ufumaniseka ngoba ndizivukeni ndiyaphindelela because incinci ndirayithi Yeah.
othi umsisi nje umthatha abantwana esikoleni counselor umntana ulate samkhumbula umntana i-khaki trousers nesikipa esiyellow phezu suitcase ebhenki ngathi mama ndiye ebhuti wami na wathi semntana ndihamba ndiyazihuqa mna andithandi but uthi xa bethethile kwathi suyenzile ungayenzi ndihambe xa ndithe gqomo tshintsha imozulu unethe kakhulu ndizokwenza kanjani but contract ndiselo mama umntakakhe ngumsesikolweni ndiye xa ndifika e-Black Health kuthiwa yintoni khona i-camp between igqomo nebhuti tshintsha i-direction yemoto ndingayazi ngoku ndingudrayiva ona-22 years zange ndibekele situation but ndithini bathule bathi abantu abemotweni ayinamoto ngapha itsholo ngapha iliwa ngapha yepetrol angadlosi ndalithi xa ndizokuthanda kwakho and ndaziva sisho ngathi yabona ke ngoku ndizokuthanda kwakho ndiyisalele ngokwam ndiyaqinisele imoto ayakwazi bathule abantwana babalecaba ndabona le klani ngephezu kwam iyinde gqithi andakuba ndandlela ngoko ukujonga ukuthi kwenzeka ntoni azange ndikwazi ukuthetha azange ndazibusisa esibhedlela esibhedlela bathi ke ngoku ndiqabuke apha kwahlakazela ithuba phakathi balikhatha bakhangela iklothi zonke iindawo bazikhupha emveni kokuba ndisika balijonge because amathumba atshitshene akaphili kwinto njalo but ndiyambulela uThixo
onjengayo. UmThixo kuphela kwenyaniso, owayekho okhoyo, oyakuhlale khona kude kube mnaphakade. Umsemla Thixo wekwezinkulu ezimangalisayo, Thixo ehlola imimangalisi. Sisalinde into ezinkulu kuwe. Sibulele ukwenza kwakho phakathi kwethu okumangalisayo. Sicela Nkosi ngoba uvule umlomo wasemqineni ngemisebenzi yakho emihle. Ngoba uhlelo senze into ezinhle phakathi kwethu. Thatha usuku-ke nalolo bunje. Sifundise kanjalo ukunqola. Ngoba usibizele loo nto yakade. Awusibizelanga kwimizi esiphithizela yiyo ke thina singabantu. Kuwe uloqo basilinqole igama lakho. Awamkhupha u-Israyeli iphutha. Wamkhupha ngokwenzela Thixo engcwele amadina enhlamba. Okunqola akuzulise. Nathi besikhuphile elizweni ukuze sikuzulise ngoba ilizwi alikwazi ukuzulisa. Siphethele sikwenze konke. uYesu Nkosi amen. Ngiyabulisa abantu egameni likaYesu. Siyabulela kakhulu uMngcwele oThixo wamandla othembakele. Amen. Olwayilibeleyo sibonga ukuthi awukwazi ukulibala into ezibonakala leyo. Umenshile ukuthi ukhona ukhonza ungamyili uThixo umkhonza. It's not about people, it's really about people. Passing is passing so much to the main part ungamyili uThixo umkhonza. Amen. Ubone ukusebenza kaThixo life yakhe. Ingozi embi kakhulu. Chapter 16. Zenzo chapter. Dilumsela nofika ebandleni. I'll understand ukuthi ibandla linjani yini. Anokuthixo. From verse 25. Quickly, chapter 16 is verse 25. Ekaloku malunga phakathi kobusuku oPawulos noSilas babethandaza bevuma eyokudumisa uThixo babephulaphula ke ababanjwa kwabakho ke ngequbuliso unyikimo olukhulu lomhlaba ngokude zizanyazanyiswe iziseko zentolongo zavuleka kwaoko iingcango zonke athukululeka amakhabandela abo bonke. Amen. Bazalwane, we are this church team. Silembanga laba bazalwane sikholelwa bakhona abantu emthandazweni sekuquleti. Apha ngabazalwane ababanjiweyo babotshiwe basetrongwe abakochawini. But they prayed, babathandaza abantu bazisukisa uThixo. So before was this now serving this God. Support the team. And then it's from the quotas and figure up and the things I up I was when you man tell about figure because
Because andifuni kuzawulibaziseka apha angenqulutshiwa uphume sakuphekile, angenefanelekile aphume safanelekile, kuba egade this superman kuthiwa ngumfundisi. I-superman yelibandla nguKristu. Superman yelibandla ngoyengcwele. So ndifuna ningazilibazisi bazalwane. Into ngamadoda kaThixo lapha kabotshiwe, ngamadoda kaThixo apha nasejongweni, siyabotshwa, siyadityaniswa, siyafakwa ezijongweni ekuthixo ayeke senze kwenzeke. But asihlali apho. We praise our way out. Sithandaze ngesibongo. Xa siphumile kudingeka izithixo zaphulisa wonders, kudingeka izithixo zomlomo ezizulisa uThixo. So ndifuna nyaka lenkonzo kusasa abantwana ngehlonipha, lenkonzo kusasa mfuna iphazamiseka mfuna ababheka, mfuna abantu abaphithizelayo. Funa isiphithiphithi. Lenkonzo kusasa yaziwa inkonzo mamandla. And ukuze uyibambeke kahle lenkonzo kusasa iqala endlini. Ube ufika bazokugqibezela. Iphethe ibhekile endlini, bayifika bazeyiphuphu. Nalaqala ke nazanywa ngamaxhele, uNkulunkulu wamfiqhele. Lelo lasindiswa nasindiseka, because yawazi amandla eqhele awuwiki. Because yasithatha uNkulunkulu wami. Ayiphethe iyiphuphume. Hayi ngoba usana kaphinde naphuphume. Tata ayixhele. Wagxotha wangane ekhaya izinto ezimdaka. Yazi into nayo. Iminyaka akumise kube ngumsiyeli. Samugxotha imoya emdaka. Size bethu ichibilikeka bethi. Sigxotha imoya emdaka. Kathi indoda yafika yaqomisela enyukayo uThixo ngenene yomlomo. Njeka wanekufana wehla ongekhoyo njekayo wafika waqinisa kwaphezulu ungakuthwali ngesente. Ayiswele story, iswele an experience gospel. Yamazi uThixo wami. Mazelo wami. So bangale dingaka nifika apha. Thixo wami. Dingaka nifika ikhumisele kuyehova. Dingaka niphethe endlini ibhekile praise and worship ukudumisa uThixo. Nkosi yami usavaza amazinyo. Ngekofona. Uvaza amazinyo but inhliziyo iyadumisa. Ungene eshaweni ubukeke amadolo uyavaza uyokhetha amanzi. Siyakudumi.
want you to understand this ministry. So that it's the same level, same boat. We're not touching it, we're talking touching it. You don't know where venturing into the unknown. We are really so elastic. Peter, I want to venture into God's world. The fruit of his will iliswe elakhiwe nguTheziseko elakhiwe nguThixo eliseko wanoThixo uthulilindi bantu akalikhanisa permanent countenance whose builder is God and maker indeed. Mna ngijeke bantwana ngoba ngifike kulezwe ngathi so, if you understand the matter, is it ticking bombs? Is it bombs? Take out 12 because I have passed here. You have pictures there. I said, airport, I said, you get about the I said, all. It's because the baby bomb. The baby bomb was there. But I'm in the stadium. Yes, you know, Chikala wood. Pombe yacho uzatambea tuki conformity home nani izibhongo ezinjalo ikhido lokunyama izitwesi but you must be careful you got disconnect because the Bible in bomb is that and you have to 12 so you think that bomb squad in bomb squad of it disconnect dislocation it has happened to 12 things need a dislocation need it bomb of that need this stress when you get out is this very dangerous of a zoo I don't care about the side post in the side the side
Masienzeni naletho masikhonze kulo shamakwenzeka. Because anafika mazo chiko namhlanje ukubeleje ngokubeleje namhlanje ukubeleje ngokubole into umnandi uthi uyiphensa everyday. Another prayer. Oh, bandla zikafinish zonke. You will never lose in battle talent. And when it comes to me, you never lose in battle. In fact, there's something gets called fast. It's called from Tana or Shamelot. Oh, how can I lose in fast when I let go? How can I lose? Yeah, before I go in. Yeah, my parents called us that day. They put him on tackle. Put him on Chico. What you were telling me when was in a movie? What you were seeing, your camera was seeing. You see, no Papa Meso, since you are defeated, but the Pagati, watching.
sesesele namahleke because uthixo kuwo ayaphazama inkosi ezitshilela isondo ithi kulowo kuyisiko kunamangebe zakhe esakufayo zeyamafikeyo iphiliso lesithixo lesithixo esibukezi
I pray that
ngithi sezimo abajamelene nazo. Oh, heavens and earth. Undifile nabo bafile ekufuleni kwamlomo bakuthandaza ekufuleni kwamlomo bakuthandaza No, it does not make sense. We love you. Don't tell us in the time. I'm telling the Holy Spirit to be on time. Oh, for that, how will you sorry?
inchubachube ezizokweni izwe namabakha sometimes ahleli job ezizokweni ngoba ngitsho ngasenjini. But when you're away and I say, I love you, Jesus. I love you, Holy Spirit. When I feelings, but I don't trust in God. That is why Paul is saying, we have been saying, oh, is that time? I love you so much. I'm going to tell you, I'm going to tell you, nobody knows I'm sure when I'm up by 6. Looking at my nose and eat and my care it's too late. Same children will be over me. We'll take our promise and my ones are continuing. And then I'm not taking us too long. I'm getting constantly. Now so many this comes, you are my God and my only God. So comes along. Now about the copier someone. Abalati sakweka abafumene into nayo ngcono ekhangela ngaso nami nawe yenzaba nawe phezulu. Tata yabulela Thixo yabulela ngakho abantwana bakho. Thixo abazinyamezelayo izindlela zakho zingaqhelekanga sometimes. Oh, boss. Sometimes you are confident is clear. I'm going to tell because kaloku bawikela zakho lithi sibana zaswami ziziphakame lezi. So